Rijch'ariy hermanoy, kanka qaparishanña. Ari hermanay, kay programanchej qallarikunqaña. Diosmanta Uyarikuna. Ñak'ariykuna kallanpuni. Buenos días, hermana Inocencia, ñachu wakisqaña kanki kay paqarinpi yacharikunanchikpaq Tata Diospaq palabranmanta. Buen día, hermano. Buen día. Listo, kan nuqa yacharikunapaqqa. Ay, hermana Inocencia, mana yachankichu piwanchis tinkukuni kay paqarinpi ñanñapi. Piwan tinkurqanki, hermano? Wawqiy Justinowan tinkukuni ya, silla de ruedas purishasqa. Hermano Justino, pay pero pelotero, pelotapis mas pujllanqa, ima pasanmari. May t'ukuna llakiypuni payta pasasqa. Chaymanta kunan día yacharikusunchaj, hermana Inocencia. A ver, uyarisunchaj kay hermano Justino imach pasarqa chayta uyarisunchej. Ay, hermano Justino, mayta rishankiri chay hina pelota uqharisqa apurasqari. Buen día, hermana Fidelia. Ari rishani ya kunan día kashan últimos díasña campeonato tukukunqaña chayman rishani noqa. Pujllaqchu rishanki, pero iglesiaman rishanchik ayudawanki nirqaykiqa. Campaña kanqaña no ve, chaypaq ayudaway nirqaykiqa. Ay, qunqarpasqanpira kunan mana noqa rinaypuni tiyan, es que noqa t'ikipuyqa may sumaq pujlladores kanku y noqayku sumaq mentasqa kayku, mana noqa qhiparikuymancha rinaypuni tiyan. Ya, hermano, entonces rirqu ari, entonces qhipanpi ayudawanki ari. Qhipan kutipitaq, hermano Justino, imanakunkitaqri chakiyki watasqa kuju purishankiqa, ima pasasurqari, urmarqankichu? Pelota hayt'asiyaspa urmarparqani ya, chaypi nanaykuchikuni chakiyta, chaymanta kunanqa chakisniyqa vendasqa kashani, mana walaqchu chakiy kashan. Sanuyapunkicha, pero hermano Justino. Doctores hampishawarqanku chakiyta, ajinallapi waj unquyta taripallawantaq chakiypi, chayman may preocupasqa kashani. Ay, hermano, pero cuidakunki, hermano. Anki ajina chakiyki nanasqapis hamuy iglesiaman ama quedakuychu. Ya, ya, hermana, hamusaq. Ay, uj killaña pasan, hermano Justino unqusqa nin, operakunqa ninqa, a ver risaq watumusaq hospitalpi. Hermano Justino unqusqa nisqata yachayku hospitalpi kasqayki chayanta hamuni watukuq. Ay, hermana Fidelia, gracias, walaqtapuni hamunki visitariwaqqa. Ay, hermano, ima pasasunkiri? Willarqayki ñawpaq kutipi chakiypi unqusqa karqani, askhataña avanzaykuwasqa. Chayman kunan doctores nishawanku ari, khuchuqananchis tiyan chakiykitaqa, sinoqa entero cuerpoykiman hunt'aykunqa chay unquyqa nispa nishawanku. Ay, hermano, llakichishawanku chay nispaqa. Ari, ajinallata nishawanku ari, entonces q'utuwanqankucha, sinoqa entero cuerpoyman hunt'aykunqa chay manacha walaqchu kaman ari. Ari, hermano, pero qampis mana cultoman hamuyta munasharqankichu ari, deportellaman ripusharqanki ari. Ari, anchata dejarqukuni, mana hamuniñachu cultoman ari. Pelota hayt'ayman mayta inquitachikusharqani ya. Dios tatay qhispichiway, mana hamusharqanichu yupaychana wasiykiman, unaytaña chinkararqani Dios tatay, kunanqa mañakuyki qanmanta chay qhispichiyta. Kunanqa Dios tatay anchata pelota hayt'anallaman dedicakuq kani, kunanqa qanpaq munayniykita ruwayta munani Dios tatay. Hermana Inocencia, imayna rikch'asunki imachus pasarqa hermano Justinota chay? Ukunapaq hina chayqa ari, a veces nuqanchikpis mana riy munanchischu, sano kashaspa mana riyta munanchischu Diosta yupaychana wasiman, imaraykuchu waj kusamanraq apurata rinchik. A veces ajina pasawasunman ari, entonces mana allinta purisunchaqchu, afanillanchikpi purisunchaypachaqa Tata Diosqa atiwasunman chikutiyayta, chay chikutiyasqatata a vecesqa mana entiende atinchikchu ari. A veces kutispaqa mana chayta ruway atinchikchu, pero sichus Tata Diospaq ñanninman kutiripusun chayqa, Tata Dios listo perdonanawanchikpaq. Tata Dios chikutiyawanchik chayqa, sumaqta chiqan ñanta dirigiwanchik ari paypaq yupaychana wasinman rinanchikpaq, paypaq munayninta ruwananchikpaq ari. A ver, uyariy kay Tata Diospaq qillqanta kay Filipos llaqtapi parlasharqa hermano Pablo. Filipenses cartapi, uj kaq t'aqapi 12 chijllayninpi. Hermanos, munani Munani yachanaykichejta kay tukuy ñak'arisqayqa uj yanapa kasqanta evangelio astawan ñawpaqman rinanpaq. Hermanoy, hermanay, iglesiapi kaqkuna, qankuna ñak'ari qhatirisuqtin, nanaykunas kasuqtinqa q'umuykukuwaqchu o aswanqa karunchakuwaqchu? Wawqi pani, llakisqachu kashanki, unqusqachu kashanki, imaraykuchus a vecesqa Diospaq mana tiempo urquspa waq laduman rinchik mana Diospaq llank'ay munaspa. Chayrayku Diosqa a veces chikutita quwanchik. Chay nanaywanqa Diosman kutimpunaykipaq chay nanayqa. Chay nanayqa Diosman astawan qayllaykunaykipaq yanapasunqa. Y qan sufrishanki chayqa nanaywan o problemawan chayqa astawan qayllayki Diosman. Ama karunchakuychu paymantaqa. Ñak'ariykuna, llakiykuna, ima kaqtinpis qhatiriqtinpis pichus chiqamanta creen Jesucristopi astawan Diosman qayllaykukun. Hermana Inocencia, listuñachu kanki uj versículota yachakunapaq? Ari, hermano Benigno, listuña kani yachakunapaq. Kunan kutipi yacharikusunchaq kay Tata Diospaq palabranta Filipensespi uj t'aqapi 12 chijllayninpi. Hermanos, munani yachanaykichejta kay tukuy ñak'ariyqa uj yanapa kasqanta evangelio astawan ñawpaqman rinanpaq. A ver, noqañataq yacharikushan. Hermanos, munani yachanaykichikta kay tukuy ñak'arisqayqa uj yanapa kasqanta evangelio astawan ñawpaqman rinanpaq. Kunan tiempo Diosta yupaychanachik, hermano Benigno. Ari, hermana Inocencia, Diosta yupaychanachik. Kunantaq takirisunchik kay q'umir minarimanta 212 yupayninta. Sonqoywan confiani, Señor, llapaq kawsayta. Cristo min almayta huchamanta salvarqa. Señorqa waqyasyan kacha santa palabras ninwan. Señorqa waqyasyan kacha santa palabras ninwan. Yuyarisapuni Dios tatamanta. Yuyarisapuni Dios tatamanta. Kawsanay atikun Señor Jesucristopa. Payllamin almayta kawsachinqa wiñaypa. Señor ya dueñoyqa almaymanta kawsachinanpa. Señor ya dueñoyqa almaymanta kawsachinanpa. Qatisa creyespa evangeliompi. Qatisa creyespa evangeliompi. Dios tataq nisqanta sonqonchikpi hap'isun. Sumaq yachachiyta wiñaypaqmin hap'isun. Salvador ninchejwan tukuy risun hanaq pachaman. Salvador ninchejwan tukuy risun hanaq pachaman. Ori perlas hina kancha musunchej. Ori perlas hina kancha musunchej. Munasqa wawqi, munasqa panay, anchata kusikuyku kay programata uyarisqaykimanta. Aya kay kikin horasta kutirimuspa kallasqaykuta kay programawan Diosmanta uyarikuna.